Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw a mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch efo fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddiw, stori am Polly yn y pwll nofio gawn ni. Wyt ti'n cofio Plwmp? Roedd pawb mewn hwyliau da ym myd Cyw gan bod y criw i gyd yn mynd i'r pwll nofio. Roedd pawb wedi pacio bag gan gofio dillad nofio, goggles a thywel, ac yn methu aros i fynd i'r pwll, yn enwedig Plwmp, oedd wrth ei fodd yn y dŵr. Ar ôl cyrraedd, neidiodd Plwmp yn syth i'r pwll. Cyn hir, roedd Cyw, Llew, Deryn, Triog, Bolgi a Jangle wedi neidio yn y pwll hefyd, yn barod i chwarae a nofio. Hoff gêm y criw yn y pwll oedd sblasio. Roedd sawl ffordd wahanol o sblasio. Byddai Llew yn rhoi ei fwng mawr blewog o dan y dŵr, yna'n codi ac yn ysgwyd ei ben gan dasgu'r dŵr dros bawb. Roedd Bolgi a Triog yn hoffi defnyddio eu cynffonau i sblasio dŵr ar bawb, a byddai Plwmp yn llenwi ei drwnc â dŵr ac yna'n ei droi i bob cyfeiriad gan dasgu dŵr dros bawb. O! Dwi'n gwybod be fedrwn ni chwarae nesa, meddai Cyw yn gyffrous. Be am gael ras i weld pwy all nofio gyflyma ar draws y pwll? Ia, syniad da! cytunodd pawb. Yna, daeth dau bengwin bach at ymyl y pwll, Pedr y pengwin a'i chwaer, Poli. Helo, Pedr a Poli! meddai Cyw gan godi adain ar ei ffrindiau. Dewch i chwarae efo ni. Dyma Bolgi, Deryn, Llew, Jangle, Triog a Plwmp. Helo! meddai pawb wrth ei ffrindiau newydd. Dewch i gymryd rhan yn ein ras nofio ni, meddai Llew, gan geisio cael pawb i sefyll mewn rhes i ddechrau'r ras. Ond roedd Plwmp yn dawel iawn. Be sy'n bod, Plwmp? gofynnodd Llew, wrth sylwi fod ei ffrind yn poeni am rywbeth. Ella ei bo hi'n well peidio cael ras, meddai Plwmp, rhag ofn i rywun frifo. Doedd hyn ddim yn swnio fel Plwmp o gwbl, fo fyddai'r cynta i ofyn am ras nofio yn y pwll fel arfer. Ond mi fyddai ras yn hwyl, meddai Pedr y Pengwin. Ond beth am Polly? gofynnodd Plwmp mewn llais bach tawel. Fi? holodd Polly wrth glywed ei henw. Be amdana i? Dim ond un adain sy gen ti, meddai Plwmp. Dwi ofn i ti frifo neu suddo o dan y dŵr os fyddwn ni'n cael ras. Roedd Plwmp yn iawn. Dim ond un adain oedd gan Poli'r pengwin. O, does dim angen i ti boeni am Poli, meddai Pedr. Hi ydi'r nofiwr cyflyma yn y pwll. Ges i fy ngeni gyda un adain, esboniodd Poli, gan godi ei hadain yn falch. Felly dwi wedi dysgu gwneud popeth efo un adain. Gwneud popeth gydag un adain? Am anhygoel! meddai Plwmp. Iawn, dewch i sefyll mewn rhes, meddai Llew, oedd yn ysu i rasio. Safodd pawb mewn rhes a dyma Llew yn gweiddi. Ar eich marciau! Barod! Ewch! Ac i ffwrdd â phawb ar draws y pwll gan dasgu dŵr i bob cyfeiriad. Clywodd Plwmp sŵn gweiddi a chododd ei ben i weld bod Poli wedi cyrraedd pen arall y pwll yn barod! Waw! Poli oedd y nofiwr cyflyma yn y pwll wedi'r cwbl! Dewch! Be am fynd ar y llithren nesa? galwodd Poli. Iawn! gwaeddodd Plwmp, gan ddilyn ei ffrind newydd oedd yn amlwg yn hoffi'r pwll nofio yr un faint ag o. Am ddiwrnod gwerth chweil, meddyliodd Plwmp. Does dim yn well na chwarae yn y pwll nofio gyda ffrindiau. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw! Hwyl fawr, bawb!